Loke a sali sobresali mas ku bo ta wak ku nos kier mas union entre nos, bo ta wak ku e union t'ei op het strategisch niveau, pero nos kier wak kon nos por traduci esei operacional, dus kon nos por busca algun punto ku nos por traha hunto riba dje pa e beneficio di e cuatro paisnan den Reino. Esei souiso, esei ta un algo ku pa hopi aña nos mester ta hopi orguyoso di dje, ku nos e ta hopi bon hinká den otro. Hopi bia bo ta skucha kritika ku nan ta gastando hopi plaka i niun hende no sa na unda e ta bai. Pero ta te dia bo yega na un crisis y ora bo ta wak e vision di na unda e ta para patras. Y bo por a wak awor ey cu tur e ora e bishitantenan di otro pais ta ta wak cu nan ta ta echt amazed di tur e toolsnan cu ya caba nos tin na cas pa si algo pasa cu nos por mitiga. Entonces y ora bo ta wak cu nos ta hopi bon bezig riba banda ey. Y mi no por gaya nos CMO ta bay diferente pais pa duna voorlichtingennan, pa duna lezingnan. Dus nos sa cu nos CMO ta riba un bon. Riba bon. Wel, awe nos ta un par di temanan bezig. Dus awor aki nos ta bai CMO, mas lat nos ta bai presentacion over di, nos ta papia over di geopolitiek tambe, mas lat nos ta bai conversacion over di nos adulto mayornan den Reino. Pasobra un vergrijzing ta un problema grandi tur caminda y e verzorging, e cuido di nos grandinan, di nos adulto mayornan ta un problema den Reino grandi. Ta algo cu fe 2010 nos a wak caba tempo di tin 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 cu e ta bai ta un di e problemanan cu nos tin cu bai deal cune y awor aki bo ta wak cu Ni kiko nos a hasi, nos beleidnan no a focus hopi, nos no a expect ku e lo a expande asina lihé. Anto awor ki kon den Reino nos ta bai soluciona e problema aki? Dus kon nos por yuda otro? Esei ta un reunion awe, anto tambe yora djaluna nos tin tripartit, nos ta bai wak kon den regio, dus entre Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, Boneiru i Sint Eustatius ku kos, Saba, kon nos mes, dor ku nos ta mas serka di otro, lo por yuda otro den esaki tambe. A sinti ku Kòrsou a trese padilanti e interese ei, no, di ouderenzorg. Sí, e ta un interese fei e epko promé kaba ku nos tota tira riba agenda, anto nos a bisa nos ta bai trese atrobe, pasobra bo no, dor ku bo tin un papia riba over asina hopi tópiko, bo no ta bai in diep hopi lihé. Dus yora bo ta keda tres'el pa wak na unda ta e puntonan spesífiko ku nos por traha papia ku otro i yuda otro. Esei ta e kosnan. Nos tin hopi kosnan komun, pero ta hopi kosnan diferente, dus na unda nos por yega na otro, kon nos por yuda otro. Por ta. Si nos tin hopi mas bin ku un opleiding, so esei ta un di e problemanan tempu nos tabata na Hulanda pa e ku aña pasá. Ban bin ku un opleiding, un kaminda no por ta tur nos verpleegkundigenan por bai i traha den verpleging di adulto mayornan. Bo sa ku bo por tin hopi mas i por ta nan por lurea den e islanan. Bo sa ideanan asina kon nos por yuda otro anto pa fasilitá e problemanan ku nos tin. Ful e punto mi ta sinti ku e reunionnan aki nan ta bai pasobra fei Aña pasá ku nos a bai desèmber, dus no e epko pero ku nos a bai kos, nos ta bisando, nos ta yegando huntu, nos ta papiando, nos sa riba e nivel stratégiko kiko nos kier hasi i kiko nos tin ku hasi. Pero ki ora nos ta bai operashonalisá esaki, kon nos ta bai sali di un strategisch beleid awor ki pa den e operashon. I si bo wak tur den tur kuater pais tin gobièrnu nobo. Dus tur hende ta buskando otro atrobe pa por bai traha spesifik riba e puntonan ku tin ku wòrdu traha. Perfecto. Ora mi sa con bon pa tref di bo pasobra tur.